tovar langme school lapensi kachelang ahem lason pho abangke rong rup kachokim arat aphan isi kethenei asonlo. Lason pho ason jongsi mesen do pulote rong arlo arat atum thedung akejoi ke lapen kejokvan ason do. Lasonsi kedamtang 2014 aningkan ahut BJP Rachari Asong atum Achhe Din Aane Wale Hain lapen Sabka Saath Sabka Vikas pura Union mate detpi along nangchari longlo. Bangso aphi Assam pen kedanglok Karbi Anglong Autonomous Council along setame BJP Rachari Asong atum pensi chari ponlo. Bangso ateng pen mathadam lote longri arlo tovar kaheno lapen langme pen kedanglok school lapensi kachelang ahem anta chetang thai nangpo anpinlo. Bonta pini arni an setame Karbi Anglong arlo ke-ongdung ahavar along tovar amatsi avelang. Bangso angthek lake lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng pen kahelo kilometer nerkep sose Mukhim arong along amekar Bidya Sing Hanse achor Serlika Beypi alangli oso amahang kepathekji aphan Jirikindeng Hospital along an kacheponbom apor ahut tovar kaheno ajok tovarpi along amat oso amahang pathek nangkoklo, lata isi angtheklo. Ahok Jirikindeng pen Mukhim adak kilometer nerkep vet atovar kahelo setame tovar kaheno kilit parpik ajok oso kachopathebom asarpimar aphan kepon agari along chingthangloklo. Bangso ajok tovarpi keso kepon agari along amatsi saijokji pen oso amahang pathek nangkoklo. Laso ateng pen jongsi mathadam lote Karbi Anglong Autonomous Council along BJP Rachari Asong atum kechari ningkan pho plengdet pen puthot kehai thuta non an ningkan isi plengtanglo. Laso ajok maithai along setame Karbi Anglong arlo BJP Rachari Asong atum nangcharidet pen abangke longri arlo nangchingthurpiklo pu alamthe abangke ningje jongjong asonsi nangmandetlo. Lang-iktha bangso tovar. Tovar along hulik karnuk parpik ajok gari kedamji aphan athai amatsi ave. Tangte lahenlo ma longri kachingthur, lahenlo ma rat atum aphan kemesen atovar kipi. Lasi BJP sorkar atum jonghele maithai along pong-ut chivut setame arki ko-ansi keledam nangji angthek abangke bangso atovar pensi thekdaklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum setame alam pen chotchera akam pen peklangponra ahokpet pen rat aphan klempipon asonte rat atum ale longponji. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.